Te sovenes? Quand apreniam a faire la bicicleta, e la gamèla qu'as pres, en shòrt, as cabussat, les braces e las cambas barrejat en cambal. Oh, me'n soveni. E aquel cambal èra plen d'ortias. En son sortit, le chul roge coma un baboèn. Tè, gaita, Claude arriba. Eh, adiu Claude! Vas plan? Òi, va plan, coma de vièlhs. Eh, va plan. Aquò fa longtemps que se n'èrem pas vist. Dempuèi que sèm a la retirada. Almens 10 ans! Alara, que fasètz per vos ocupar, ara qu'avètz lo temps? Ieu son passionat de fotografia. Voiatge tot le temps. Son passionat per las flors, los animals, le paisatge, tot m'interèssa. E tu, Jean-Pèire, que fas? Totjorn a córrer darrèr las femnas? Ah non, a nòstre atge aquò's acabat. Non, ara jardini. E ai crompat un tròç de tèrra, i ai bastit una pichona cabana e i vau de temps en temps, m'ocupi de las flors, de l'òrt. Le retorn a la natura. E tu, Claudi? Ieu fai de recèrca. Cèrcas, mas trapes almens? Ai, trapi un còp òc, un còp non. E si trapi pas, lo filh del vesin ven m'ajudar. E que fas coma recèrcas? Oh, cèrqui mas claus, mas lunetas, mon dentièr. Ah, mèrda, alavetz! Sabiái pas que n'èras aquí. Fa longtemps que pèrdes lo cap? Mès non, ai pas perdut l'èime, vos fau marchar. Cada jorn far de conariás, m'arregali. As pas una istoèra? Non, mès vos vau demandar quicòm. Si caliá causir entre Parkinson o Alzheimer, me respondes qué? Ieu ba sabi pas, eh. Ieu ba sabi. Val mai escampar un pauc de pastís que d'oblidar de lo beure. Es vertat. Cambiaràs pas jamai tu, eh? Totjorn a faire le con, eh? Oh!